สวัสดีครับ สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh ve, Covid 19 htaꞈ pa taw leh caˬ suhˉ awˬ maˇ caˇ ve awˬ yanˇ hk'a caweh mawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ chaw moˍ chaw cuˇ k'awꞈ te leh teˇ geh hpawnˬ hpoˇ leh, caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, aˉ suhˉ nyi teˇ hpaˍ pa htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ Yawˇnaˍ saˍ le geh lo message te feu laˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ laˬ ve teˇ htaˇ, hk'awꞈ nyi caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ lo teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh bon kaꞈ jehˬ daꞈ hpawˇ cawˇ la ve hk'a shuˍ, teˇ geh ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ kaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, co hpawˇ maˇ hpaw kaꞈ, ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le. Chehˇ kuiˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Bon maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. Aˉ suhˉ nyi teˇ shiˉ kaꞈ taˍ leh, chi teˇ shiˉ kaꞈ naˉ, hk'e k'o yaꞈ nyi hk'e ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ nyi kaꞈ, co hpawˇ htaˇ kaꞈ maˇ hpawˇ htaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui ve ma mvuhˇmiˬ aꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ hui taˍ uiˍ leh kuˬ laˇ pa taw leh nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ kaꞈ, awˬ lawn peuˬ chi hk'e te bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi ma ma chaw maˇ jaˇ ve teˇ yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ bon maˇ maˍ jaw yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ lawn peuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ shiˍ awˬ nu taˇ ve teˇ hpaˍ nyi g'a daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ ve teˇ hpaˍ awˬ kiˇ g'a shawˍ ve awˬ nyi law. Hk'e maˇ k'o, awˬ kiˇ tcuhˉ tcuhˬ maˇ shawˍ naˉ yoˬ kaꞈ, caˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ kiˇ g'a shawˍ ve awˬ nyi, aˉ hpehˇ shiˍ teˇ, avocado teˇ le, miˬ nawˇ shiˍ teˇ, awˬ kiˇ shawˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ hpoˇ taˍ leh gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ laˇ? Ha lehˬ chehˇ laˇ? Chehˇ sha leh ha lehˬ chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ shawˍ le. Chehˇ sha leh ha lehˬ chehˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ loˍ ve yoˬ le. Biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ mehˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, bon teˇ ceuˬ lawˬ tcuh laˇ k'o leh oˇ ve tiˉ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha, chehˇ sha tcuh le, ha lehˬ tcuh. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ sha jaˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ puiˉ ceˇ. Chehˇ sha jaˇ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a maˇ g'a k'oˆ yawˇ g'uˇ suhˍ le. Awˬ lawn k'o, g'uˇ peˬ naˍ piˇ ve ca cawˬ puiˉ-a. Oˉ k'oˍ naˍ ve ca cawˬ ve yoˬ. Hkui sheh naˍ ve ca cawˬ pa taw leh shu g'uˇ suhˍ tawˆ la maˇ gaˬ. Chehˇ sha puiˉ jaˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ chehˇ sha puiˉ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ, chehˇ sha puiˉ jaˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ ha lehˬ g'a naˉ, yawˇ nyi ma maˇ sha kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ ha lehˬ puiˉ jaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chehˇ sha ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve aꞈ hk'a shuˍ, chehˇ sha leh ha lehˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ a shu piˇ laˇ ve le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ ve 17, daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˉ hkiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh, daꞈ jaˇ leh biˇ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh pa taw leh kaꞈ awˬ bon jaˇ. Chi ve avocado cehˬ teˇ hpaˍ awˬ cehˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ daꞈ ve ca cawˬ puiˉ-a le. Awˬ shiˍ ca-e puiˉ ve, peuˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh awˬ shiˍ maˇ maˍ daꞈ ve ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Caˬ cehˬ leh aˉ hpehˇ hpeuˇ muiˉ teˇ hpaˍ chi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ cehˬ daꞈ jaˇ kaꞈ awˬ shiˍ maˇ maˍ daꞈ ve ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yaˍkoˆ ka naˉ ve 1, ka naˉ 17 hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ lehˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha geh lo yaꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ aꞈ taˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ tcuh ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 te leh 2 te leh 3, 4 hk'a gaˬ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ hpanˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh htawˇ kaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi, G'uiˬsha-oˬ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw nawˬ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ-a ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw yaˇ chi awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ ve aꞈ, a ciˉ ciˉ shuˍ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ a shaꞈ gaˬ la htaˇ G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon shiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ shiˉ hk'a biˇ g'a ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve meuꞈ keu hk'a shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, maˇ k'oˆ a lawˬ k'oˆ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ, Noˉaꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi kaꞈ htoꞈ ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo Noˉaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve awˬ hawˉ g'a ponˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ chi awˬ hawˉ lawˬ k'oˍ hk'aw k'awꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ hpehꞈ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le tuˬ pon, 40 nyi ve yaꞈ k'aw, 40 hk'awꞈ hpaˍ k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi mo jaˇ ve yoˬ. Hehˉ jaˇ ve hehˉ puiˉ hk'aw shehˉ shiˍ deˇ awˬ hpaˍ k'ai tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'o, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ bon, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve pawehˇ teˇ hpaˍ te tcuh ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'o, Passover k'oˆ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chi ve nawˬ hui teˇ pawˆ le g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve G'uiˬsha nawˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ chi maˇ te leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ teˇ piˉ nyaꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo dawˆ keu piˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma pawehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, Peˍteˍkoˆteˍ k'oˆ ve awˬ shiˍ awˬ nu dawˇ nawˇ leh bon chiˇ mvuh ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi yuˬ laˬ chehˇ ve caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ shehˆ ma teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pawehˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, aˉ po k'o pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tabernacle k'oˆ ve aˉ po k'o pawehˇ chi, awˬ lawn k'o, hehˉ puiˉ hk'aw nawˬ hui chi hk'e te chehˇ ve yaꞈ nyi nawˬ hui hpehꞈ sha-oˬ ve chi pa taw leh, hehˉ puiˉ hk'aw chehˇ htaˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ dawˇ nawˇ tuˬ, chi ve nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve hkawˇ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ leh aˉ po k'o pawehˇ te piˇ ve. Awˬ nu teˇ maˬ, Haˍnuˆkaˍ k'oˆ ve yoˬ. Haˍnuˆkaˍ k'oˆ ve chi awˬ bon yehˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve, tuˉ tanˇ kuiˬ daꞈ kehˬ tuˬ te ve Haˍnuˆkaˍ pawehˇ chi, awˬ lonˉ ma nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi pawehˇ awˇ maˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon maˇ uiˍ leh maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yawˇ hui bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Bon maˍ tcuh laˇ k'o, hk'aw htaˇ maˍ tcuh laˇ le k'o, awˬ leh meuˇ teˇ haˉ maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui law maˍ maˇ taˍ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ, oˇ g'aˇ tcuh hk'aˇ awˬ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ paˇ fa la te ve co paˇ awˬ kaˇ yaꞈ k'aw lonˉ bai cawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ vaiˇ jaˇ ve shehˆ ceuˬ cawˬ ve, awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ caˇ vaiˇ jaˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpaw-e vaiˇ jaˇ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'oꞈ-e vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ bon maˍ tuˬ teh laˇ pa taw leh, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ le. Chaw bon maˍ chehˇ k'o, mawˇ gu doˆ ve teˇ moˍ te maˍ laˇ ve yoˬ. Hpaˍ laˬ hawˆ le, kaˇ hk'aw chiˇ keu ve, mawˇ chiˇ keu ve teˇ moˍ, co paˇ kaˇ g'aꞈ tawˆ-e ve k'oˆ leh, aˬ miˍ tiˉ k'ai ve yoˬ le. Chaw k'o chaw maˇ cawˬ, ngaˬ bon maˍ ve chi teˇ g'aˇ k'aˉ mui na laˇ-oˬ. Teˇ kaꞈ teˇ cuˇ kaˇ te leh, na ga maˇ na ga te laˇ ve, co paˇ kaˇ hk'a biˇ k'oꞈ-e-oˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ leh meuˇ hoˆ pawehˇ teˇ g'aˇ bon maˍ tcuh laˇ pa taw leh, beuˆ Laˇ huˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'awꞈ ma te k'aꞈ te k'oꞈ-e yaˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, mawˇ htiˆ keu ceh tiˉ shiˍ. Mawˇ gu teh teˇ chi chi awˬ Htaiˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, maˇ mvuhˇ miˬ hk'a shuˍ-e ve, maˇ mvuhˇ miˬ hk'e tiˉ yoˬ Laˇ huˍ yaˇ chi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw 5000 g'aˇ k'ai htaˇ, hk'awꞈ nyiˇ nyi bon hkawˇ na ve le? Shehˆ nyi bon hkawˇ na ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ awˬ meuꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ ha k'aˉ jaˇ pa taw leh caˇ tuˬ ca veu-e. Awˬ lawn k'o, bon hkawˇ shehˆ nyi na-oˬ ve, bon hkawˇ shehˆ nyi na-oˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi tiˉ-oˬ maˇ na-oˬ le. Ngaˬ chi teˇ yanˇ tiˉ hpaw teˇ maˬ hpaw k'awꞈ e taˍ yaꞈ nyi teˇ nyi ve le le. Awˬ bon jaˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le meuˇ laˇ ve kaꞈ. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui bon chiˇ mvuh ve lehˬ, a shu a laˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ laˬ ve yoˬ le. Aˉ hpehꞈ shiˍ hpeuˇ meuˇ shiˍ a biˇ nawꞈ la ve yoˬ. Ti mi te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ htaˇ, ti mi hk'aw paˍ teˇ nehˆ kuˬ a laˇ k'o, paˍ teˇ nehˆ kuˬ a laˇ k'o lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'o Laˇ huˍ te le. Paˍ teˇ nehˆ kuˬ a laˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Maˇ laˬ mawˬ. Paˍ teˇ nehˆ kuˬ a maˇ laˬ mawˬ. Saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon maˇ k'oˆ a laˇ k'o maˇ laˬ mawˬ, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ ce tuˬ le. Yawˇ k'oˆ a laˇ teˇ-oˬ laˬ ve yoˬ. Paˍ teˇ nehˆ hk'aˬ ma kuˬ a mvuhˇ yeˬ maˇ ca laˬ. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ k'o paˍ teˇ nehˆ kuˬ ve yoˬ. Paˍ teˇ nehˆ kuˬ pa taw leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ pa taw paˍ teˇ nehˆ kuˬ ve laˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ paˍ teˇ nehˆ kuˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ pa taw leh paˍ teˇ nehˆ kuˬ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ paˍ teˇ nehˆ kuˬ kaꞈ maˇ kuˬ yaꞈ piˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi awˬ maˇ laˬ k'o maˇ hpehꞈ-o yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o lehˬ, awˬ shiˍ iˉ shiˍ chi teˇ nawꞈ maˇ g'a-oˬ le. Chaw yaˇ caˇ tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw leh paˍ teˇ nehˆ kuˬ ve maˇ caˇ daꞈ. G'uiˬsha chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ automatic mvuhˇ yeˬ chi yawˇ te hpanˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ htanˍ tuˬ te maˇ g'a, yuˬ baˬ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a, k'awꞈ htehꞈ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 15 g'uiˬ yaˇ G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ htehꞈ tuˬ k'awꞈ piˇ a tuˬ teꞈ chiˉ tawˆ g'aꞈ shaˍ kuiˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hkuiˉ peuˬ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ nyi, yehˬ chi teˇ maˬ k'ehˬ jaˇ le. Yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve shaˉ shiˍ yoˬ. Yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw loꞈ e maˇ jaˇ ve lehˬ shaˉ shiˍ yoˬ. Shaˉ shiˍ chi k'awꞈ teˇ hk'aˇ ca toˆ g'a le. Shaˉ shiˍ cawˬ kuiˬ chi hk'awꞈ le. Shaˉ shiˍ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ hpehꞈ la le k'oˆ teˇ htaˇ, shaˉ shiˍ chi hk'aw hk'oˆ toˆ maˇ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve shaˉ shiˍ kaꞈ yuˬ yehˇ maˇ hpehꞈ, aˉ lehꞈ maˇ jaˇ pa taw leh, shaˉ shiˍ chi iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ teˇ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Shaˉ shiˍ chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la le. Shaˉ shiˍ chi haˉ peuˬ aꞈ te leh hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te shaˉ shiˍ hpehꞈ la le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ hpaˇ peuˬ haˉ pui chi teˇ g'uiˬ teˇ shiˍ leh teˇ shiˍ gehˆ daꞈ leh awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ uiˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˉ shiˍ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haˉ pui chi iˉ kaˆ uiˍ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ piˇ tuˬ le k'oˆ teˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ loˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ tuˬ aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ teˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ chi hk'aw hk'a laˬ puiˉ maˇ mehˍ. Mvuhˇ cha chiˆ cawehˇ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ heˆ awˬ. Moˬ hk'a biˇ k'awꞈ chehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve moˬ teˇ hpaˍ meuˆ taˆ la leh hk'aw hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ gawˬ jaˇ ve pa taw leh, mvuhˇ yeˬ ce la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ pui teˇ g'uiˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htiˍ daꞈ leh, maˇ peuˬ maˇ leh g'a ve shaˉ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh moˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ le. Moˬ chi kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh tiˉ laˬ gaˬ ve teˇ maˇ heˆ awˬ. Moˬ chi teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ taˆ la gaˬ tuˬ awˬ pon mvuhˇ haw k'awꞈ loˍ shawˍ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'aˇ hteꞈ g'a meuˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ leh hk'aw hk'oˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ ce la ve yoˬ. Chi pa taw leh moˬ teˇ hpaˍ, mvuhˇ haw teˇ hpaˍ a shu k'awꞈ te hpanˍ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˬ suhˉ awˬ ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ tcuh laˇ ve maˇ caˇ shiˍ htaˇ, k'ai k'o bon lawˬ tcuh laˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le, shaˍ laˇ-oˬ, bon ciˉ lawˬ a, aˬ htoꞈ ma le. Faˆ caˍ tawˆ jaˇ k'oˆ ma. Faˆ caˍ tawˆ jaˇ ve bon ciˉ lawˬ a k'oˆ laˇ. Faˆ hk'e g'aꞈ baˬ e le k'oˆ ve, shaˍ laꞈ g'aꞈ baˬ maˇ peuˬ mvuhˇ hpeuꞈ. Shaˍ laꞈ-oˬ, chi hk'awꞈ teˇ miˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ tuˬ a ciˉ bon lawˬ a mehˍ. Lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te gu a na maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ miˇ iˉ kaˆ htuꞈ baˬ peu-eˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ caˍ tawˆ peu-eˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi G'uiˬsha te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi le. Miˬguiˬ hk'oˆ meh shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ laˇ tuꞈ jaˇ laˇ ve awˬ yanˇ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lawˬ. Heh puiˉ hk'awꞈ g'a hpaw to laˇ ve teˇ htaˇ, shi kaꞈ geuꞈ caˇ maˇ g'a, hpu kaꞈ geuꞈ caˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh shu aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ caˇ tuˬ law k'oˆ leh yawˇ hui dawˇ nyi ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ hui chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve teˇ htaˇ, teˇ geh jehˬ daꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ caˇ tuˬ leh ve yoˬ. Chi pa taw leh caꞈ hk'a te tawˆ a k'oˆ ve yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, caꞈ yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te leh teˇ pawˆ tiˉ caꞈ teˇ hk'e laꞈ naw teˇ hk'e nyiˉ a k'o, caꞈ hk'a hk'a biˇ tawˆ la ve caꞈ yehˬ lonˉ. Chi pa taw leh chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ ve, caꞈ hk'a teˇ hk'a yuˬ leh yawˇ chi hk'a peu-eˬ geuˆ meuˬ a leh, chemical compound teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi ve yoˬ. Caꞈ hk'a hk'aw cawˬ ve daˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nyi peuˬ ve teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, caꞈ hk'a hk'aw cawˬ ve daˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ keu leh, hkaˍ lonˉ nyiˉ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Caꞈ hk'a hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ paˇ-oˬ. Chaw hk'aw tiˇ tuˬ a maˇ loˍ, kuiˬ tawˆ tuˬ a maˇ loˍ, caꞈ mehˇ tuˬ a maˇ loˍ, teˇ hk'e nyiˉ piˇ a caꞈ hk'a hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ paˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yuˬ leh te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Plastic k'ai, hk'e le k'ai ve yoˬ ceˇ. Caˇ maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'aˬ ma cawˬ leh aˬ htoꞈ ma caꞈ hk'eu caꞈ hk'a te puiˉ kaꞈ, caꞈ hk'a te maˇ puiˉ, aˉ hpehˇ shiˍ te maˇ puiˉ, hpeuˇ meuˇ shiˍ te maˇ puiˉ. Chi pa taw leh caꞈ hk'a caꞈ shiˍ hpeuˇ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ lehˬ a shu te ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu aꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ ve 6 ka naˉ 7 te leh 8 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'aꞈ g'a chawꞈ leh, chi mehˍ Laˇ huˍ hkawˇ g'a chawꞈ leh k'oˆ ve le. Meuꞈ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e leh, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la piˇ lawˬ ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon aꞈ g'a ve yoˬ. Miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'aꞈ g'a chawꞈ leh k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ g'aꞈ maˇ g'a chawꞈ leh k'oˆ laˇ k'o lehˬ, maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh chawꞈ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ hkawˇ chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ a. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ gaˇ naˉ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi mvuhˇ yeˬ g'aꞈ chawꞈ g'a tuˬ awˬ pon meuꞈ caˇ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, g'a k'awˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ yawˇ sheˍ maˇ g'a. Iˉ kaˆ lonˉ baˬ peu-eˬ ve yoˬ. Chaw naˆ baˬ ve, kaˇ nyiˉ baˬ peu-eˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ yawˇ hk'a dehꞈ sheˍ gaˇ k'o aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, hk'a dehꞈ g'a k'awˇ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, awˬ bon awˬ shinˉ a shuˍ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ chi yaꞈ la chehˇ ve nawˬ lehˬ hk'a dehꞈ chawꞈ g'awˬ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ te ve, hk'a dehꞈ gu hehnˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ bon cawˬ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na teˇ hpaˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh awˬ bon awˬ shinˉ nawꞈ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon awˬ shinˉ awˬ shiˍ nawꞈ la gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ g'a te cawˇ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'a k'awˇ teh ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ chawꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ nawˇ a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi htaꞈ hk'a dehꞈ chawꞈ g'a htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ kuiˬ chi hk'aˬ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ bon awˬ shinˉ hk'a shuˍ ehˍ piˇ a ve le. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ a ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve aꞈ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Chi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve shehˆ hk'awꞈ hk'e htaˇ, Covid 19 hpehꞈ pa taw leh, caˬ suhˉ awˬ caˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ caˬ suhˉ awˬ caˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ceˇ caˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te laˇ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ceh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˬ k'ai maˇ gaˬ, hk'a peu-eˬ lockdown tiˉ te ve le. Chaw paˇ paˇ hpaˍ toˇ maˇ g'a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ bon maˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ, vaꞈ ceˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ ve, saˍ laꞈ ve yaꞈ nyi chi awˬ ha htawnˍ maˍ laˇ ve mehˍ, chi caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yoˬ. Caˬ hk'a teˇ te ve, awˬ chiˇ ve teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ te mehˍ. Ngaˬ awˬ pa vehˆ chehˇ leh, Zoˇ hk'aw chehˇ leh bon maˍ piˇ ve. Bon maˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ-oˬ, awˬ caˇ la mehˍ k'oˆ laˇ ve. Iˉ kaˆ ceh dawˬ leh g'a k'oꞈ-e ve yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ bon ca maˍ na maˇ shiˍ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve iˉ kaˆ dawˬ leh g'a k'oꞈ-e ve. Yawˇ teˇ yawˇ hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ vaꞈ ceˇ awˬ k'ai gaˬ ve le. Meuˇ tuˉ meuˇ shaꞈ awˬ k'ai gaˬ ve aˬ. Bon chiˇ mvuh k'o, awˬ caˇ la mehˍ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ hui awˬ caˇ yoˬ mehˍ. Hk'a peu-eˬ caˇ loˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ caˇ loˬ. Oˇ hk'e ceh k'oˆ piˇ, awˬ maˇ caˇ naˉ, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve te ve, awˬ maˇ caˇ ve awˬ pawˆ kaꞈ hk'a biˇ cawˇ ve. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ-a ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a hpuˇ-a ve yoˬ. G'uiˬsha chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te hpanˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ te laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha chi chi hk'e ceh ceh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ le. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te laˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Covid 19 hpehꞈ laˇ pa taw leh bon lawˬ ve leuˉ leh k'awꞈ heuˆ la ve yoˬ. Zoˇ teˇ hpaˍ yehˇ puiˉ la ve yoˬ. Covid 19 hpehꞈ laˇ pa taw leh saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ Zoˇ hk'aw bon maˍ keu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Covid 19 hpehꞈ laˇ pa taw leh ngaˬ hui teˇ geh chaw g'a jehˬ daꞈ la ve yoˬ. Covid 19 maˇ heˆ k'o ngaˬ awˬ bon chi hk'e maˇ g'a taˍ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ Zoˇ hk'aw bon aˉ maˍ keu mawˬ k'oˆ htaˇ k'o le, chi teˇ hkui ca na maˇ peuˬ, hk'aˬ hk'e ve hpaw kaꞈ chi tiˉ tawˆ la, hk'aˬ hk'e ve hpaw chi tiˉ tawˆ la. A lo, a ciˉ bon k'awꞈ maˍ zuhˬ jaˇ k'o, a ciˉ k'awꞈ a gaˇ baˬ. A ciˉ k'awꞈ a cawˬ k'ai zuhˬ jaˇ. Ca na maˇ peuˬ ve oˇ htaˇ k'o chi ve a ceh tiˉ lawˬ na ve, chi teˇ hkui ca na maˇ peuˬ, chi ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon le k'o, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Covid 19 chi chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ teˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Aˬ ma te le, yaꞈ hk'aˇ naˍ hk'awˇ htaw ve yoˬ le. Naˍ hk'awˇ htaw ve, awˉ k'aꞈ naˍ hk'awˇ htaw sheh ve, k'ehˆ nawˬ ca k'aˇ caˆ, aˉ caˆ hkeh tiˉ sheh tiꞈ ve nawˬ, k'aˇ caˆ k'aˇ caˆ leh nawˬ te bvuhˉ laˇ, kaˇ bvuhˉ laˇ, haiˬ bvuhˉ k'o lehˬ, naˍ hk'awˇ htaw sheh ve aˉ caˆ hkeh oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ tcuhˆ hk'awꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Covid hk'a peu-eˬ htaꞈ naˍ hk'awˇ htaw sheh ve hk'e le tcuhˆ hk'awꞈ laˇ ve pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi ha lehˬ a k'a chi hk'e g'a mawˬ daꞈ. Teˇ co e k'oˆ-e chi hk'e mehˆ hpfuhˇ tiˉ g'a hoˆ yoˬ dawˇ ve k'oˆ ve, teˇ co e k'oˆ-e laꞈ sheh maˇ caˇ-oˬ dawˇ ve naˉ, liꞈ maˍ kaꞈ teˇ co e Zoˇ hk'aw ceh tiˉ g'a maˍ yoˬ tiˉ dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chaw htaꞈ suh jaˇ leh ca dawˇ maˇ tawˆ ve naˉ, chi hk'e ceh ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ naˍ hk'awˇ htaw sheh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o k'awꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh a, miˬguiˬ lehˬ laiˉ pawˆ laˬ ve mvuhˇ yeˬ htaꞈ g'a chawꞈ, meuꞈ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na awˬ bon cawˬ ve k'o, miˬguiˬ oˇ ve G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ ti mi hk'aw lo awˬ yawˇ ca sheˍ ve a shuˍ ve yoˬ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'a hk'e jaˇ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ hkawˇ cawˬ ve yaꞈ nyi teˇ maˇ keu. Mvuhˇ shawˉ awˬ yawˇ sheˍ chehˇ, bon hkawˇ awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve ka jawˬ ve le. A lehˬ ha k'a te leh caˇ shiˍ puiˉ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ htaˇ, caˇ shiˍ pfuhˇ k'oꞈ-e ve k'a muiˬ hkawˇ chi teˇ maˬ chi miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma kaꞈ caˉ daꞈ ve. Awˬ g'euˆ ba kuiˬ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ k'aw maˇ k'oˆ, gawˬ kuiˬ haw kuiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le sheˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o, ha lehˬ ha k'a caˬ shiˍ htuˉ pfuhˇ leh k'oꞈ-e tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve a shuˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 13 ka naˉ 3 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ yawˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve yoˬ. Ngaˆ yehˉ teˇ hpaˍ g'awˇ caˇ k'ai ve, meuꞈ caˇ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ caˇ gaˇ k'o, caˇ gaˇ tehꞈ tehꞈ k'o lehˬ, yaꞈ k'aw hk'oˆ awˬ yawˇ maˇ ca sheˍ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'awꞈ ce le k'oˆ ve teˇ htaˇ, haˉ pui de hk'oˆ ce ve yoˬ. Yawˇ teˇ k'o hk'a dehꞈ sheˍ keu-a ve, awˬ yeˬ k'aꞈ yeˬ la ve teˇ cawˬ haˉ uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ cha chiˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw leh, teˇ hkui tiˉ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. haˉ pui de hk'oˆ awˬ yawˇ shiˍ maˇ g'a. Shehˉ maˬ teˇ maˬ, iˉ chu de hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ, iˉ chu bon teˇ hpaˍ hoˆ zuhˇ jaˇ pa taw leh uiˍ la gaˇ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ nyi leh coffee, café maˇ heˆ k'o lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ beu hawˇ maˇ chehˇ gaˇ law. Café teˇ maˬ tiˉ awˬ beu hawˇ chehˇ ve le, yehˬ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chi awˬ hk'a dehꞈ hpawˇ baˬ piˇ ve ceuˬ jaˇ ve yiˍ te piˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ le. Chi ve a shu ve meuꞈ caˇ paˍ shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve yoˬ. 30 pun 60 pun 100 pun uiˍ la ve yoˬ. Awˬ yawˇ shiˍ ve tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve chi, miˬguiˬ ve tawˇ pa haˉ kaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma ve awˬ lawn aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yawˇ sheˍ paˍ hk'a shuˍ awˬ yawˇ sheˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, kaˇ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ naˍ paw hk'aw lo loꞈ-e tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce baˬ ve sheˆ baˬ ve awˬ yawˇ hk'e le maˇ heˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, haˉ pui de hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ maˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tcuhˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo naˍ paw hk'aw hk'a dehꞈ loꞈ-e tuˬ a yeˇ uiˍ ve hk'a shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ g'a uiˍ la ve g'a mvuh la ve yoˬ. Maˇ suh maˇ k'aw keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi maˇ uiˍ la maˇ mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ jaw pawehˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ ve teˇ htaˇ, maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chaw a shuˍ le. A shu awˬ to na nyi nyi le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw lehˬ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ, cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chi teˇ kaꞈ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw lo maˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ lehˬ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve teˇ htaˇ, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ maˇ cawˬ laˇ k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nawˬ maˇ chehˇ laˇ k'o daꞈ leuˉ jaˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o nawˬ chi kaoˇ jaˇ law, chaw kaoˇ law. Chi hk'e ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Chaw shehˆ ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve teˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ shiˍ chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw awˬ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve yoˬ. Iˉ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi hk'e ceh ceh ve iˉ shiˍ awˬ nu maˇ mawˬ jaw le. Ngaˬ hui geh maˇ cawˇ shiˍ ti ve yoˬ. Pa vaiˉ hpehꞈ pa taw leh gawˬ jaˇ. Ngaˬ yehˬ baˬ taiˍ maˇ cawˇ ceh teˇ cehˬ cawˬ. Awˬ shiˍ awˬ nawꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ laˬ laˇ k'o, caˇ nyi nyi k'oˆ laˇ, taˇ caˇ mehˍ ci jaˇ. Chi shaˉ caˇ maˇ hpehꞈ ve ci jaˇ ve gawˬ kawꞈ leh k'oˆ piˇ teˇ htaˇ, maˇ heˆ caˇ nyi teˇ k'o, maˇ shaˉ caˇ tcuh le. Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve chi teˇ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ mehˍ la ve yoˬ. Shiˉ ehˍ te laˇ k'o, mehˍ tiˉ oˬ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ ciˉ tiˉ ci a k'oˆ ve, chi taˇ kaꞈ teh maˇ hpehꞈ ve teh k'o ce ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ chawˇ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca guiˇ la ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ ve iˉ shiˍ ciˉ caˇ nyi, caˇ nyi nyi ciˉ caꞈ k'oˆ laˇ. Eˬ, chi ngaˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ cehˬ kaꞈ maˇ maˇ leh, shu aꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ caˍ piˇ, nawˬ aꞈ ca tiˉ caˍ laˇ ve. Hk'a dehꞈ shaˉ caˍ piˇ leh, saˍ laꞈ chi awˬ g'uiˬ k'oˆ hk'a dehꞈ hk'e leh caˇ leh, ci kuiˉ ehˍ te maˍ laˇ ve yoˬ. Ci jaˇ k'o na yoˬ, ci jaˇ, nawˬ ve iˉ shiˍ meh ci jaˇ neˬ le k'oˆ laˇ ve. A loˉ, hk'e a k'oˆ la cawˬ dawˇ naˉ, ngaˬ hui k'o maˇ shaˉ caˇ haꞈ ehˍ, yawˇ laˬ leh yawˇ a shaˉ caˍ piˇ a. Ci tiˉ uˉ ci ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaweh te caˇ laˇ cawˇ ve. A ma te leh hk'e te ci jaˇ k'oˆ laˇ leh naˉ, yawˇ a haꞈ jaˇ leh caˍ piˇ kaꞈ ci jaˇ k'oˆ laˇ ve. Teˇ pawˆ k'o maˇ caˍ piˇ-oˬ. Teˇ pawˆ maˇ caˍ-oˬ ve yoˬ, ci jaˇ k'oˆ laˇ ve saˍ laꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ ve, nawˬ hui bon chiˇ mvuh chehˇ ve daꞈ jaˇ le. Chi hk'a biˇ ehˍ tiˉ chaw ca teh leh maˇ dawˇ taˍ ve pa taw leh a ciˉ ehˍ tiˉ yuˬ laˬ ve le, aˉ hk'aw hk'a biˇ hpoˆ a tuˬ shawˍ hk'a peu-eˬ shiˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ hui a piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Heh, chi teˇ g'aˇ yawˇ maˇ k'awꞈ yuˬ k'oꞈ-e taˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ yuˬ k'oꞈ-e maˇ g'a-oˬ le. Mehˆ gu a ceh mehˆ shiˍ nyi leh awˬ ha htawnˍ leh, aˉ hk'aw feu maˍ piˇ ceh tiˉ. Hk'aˬ hk'e awˬ iˉ shiˍ piˇ laˇ k'ai piˇ, chaweh te caˇ piˇ mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Chi yawˇ kuiˬ tawˆ jaˇ ve k'oˆ ve, kuiˬ sho-e te leh g'a ve yoˬ. Yawˇ shiˍ keu ve, miˬguiˬ hk'oˆ kuiˬ sho-e te leh g'a ve. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ chi hk'awꞈ, mvuhˇ yeˬ hk'aˬ ma ca nehˉ leh, nuˇ hk'e hk'aˬ ma ca shuˉ naˍ maˇ sheˍ, iˉ shiˍ chi teˇ g'aˇ htaˇ, htawˇ paˆ cehˬ ca leˆ ceh chaw cawˬ naˍ, htawˇ paˆ cehˬ taˆ leh le. Chi hk'a peu-eˬ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ nawˬ g'a taˇ laˇ ve nyi, shu aꞈ kehˉ uiˍ ve chi hk'e ceh ceh tehꞈ maˇ mawˬ jaw le. Oˇ htaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ k'o, maˇ g'a caˇ, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, haˉ caˆ saˍ laꞈ haˉ caˆ tiˉ k'oˆ laˇ ve. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ teˇ htaˇ, pehˇ tuˬ leh pehˇ ceˇ awˬ yehˉ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ nawˬ geh maˇ cawˬ heˆ le, pehˇ tuˬ pehˇ ceˇ. Oˇ htaˇ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ ca caˇ k'o lehˬ, pehˇ tuˬ pehˇ ceˇ tawˆ yaˇ yoˬ. Pehˇ tuˬ pehˇ ceˇ hk'a biˇ teh laˇ ve yoˬ. Saˍ baˆ hk'oˆ a caˇ caˇ saˍ laꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi teˇ hkui caˬ suhˉ awˬ ca caˇ k'o, pehˇ tuˬ pehˇ ceˇ teˇ hkeh shu a caˍ laˇ mawˬ k'oˆ ve, maˇ cawˬ tiˉ maˇ heˆ awˬ le. maˇ caˍ laˇ-oˬ ve, a ma te leh le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'o, Kaˍiˉnaˆ hk'e le, G'uiˬsha maˇ taˇ lawˬ. Daꞈ jaˇ Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha taˇ piˇ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ tehꞈ tehꞈ maˇ caˇ awˬ g'a caˇ ve yoˬ. Awˬ hk'e caˍ laˇ le k'oˆ teˇ htaˇ, pehˉ tuˬ chi awˬ ku lonˉ cawˬ laˇ k'o, awˬ jaˇ awˬ hk'ehˇ cawˬ ve awˬ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'ehˇ cawˬ ve awˬ yehˉ teˇ g'aˇ awˉ laˇ ve yoˬ. Shaˍ laˇ, chi caˇ mehˍ k'oˆ laˇ ve. Eˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ ngaˬ k'aꞈ le. Awˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ meh awˬ hk'ehˇ cawˬ ve ceh tiˉ g'a caˇ ve law le. Daꞈ jaˇ ve a ma te saˍ laꞈ meh a caˍ na leh na chaw chi teˇ meh. Awˬ g'aˇ k'aꞈ nuˉ hk'e dehꞈ caˍ piˇ nawˬ hui saˍ laꞈ le. Nawˬ hui saˍ laꞈ a shaꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Sunday school saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ shawˍ. Chaw la ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ shawˍ. Kaˍiˉnaˆ hk'e le taˇ te, Aˍbeˍlaˆ hk'e le hk'a dehꞈ taˇ caˍ piˇ a nyi. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'o paw sha jaˇ ve k'o, puiˉ paw sha tehꞈ paw sha na ve nawˬ te a nyi. Hk'a dehꞈ te piˇ a nyi. G'uiˬsha chi teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ uiˍ hpehˇ laˇ ve, ca hko leh maˇ peuˬ, ca jaˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ ceuˬ hk'a biˇ nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te puiˉ ve, hk'a peu-eˬ cawˬ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ hui g'a piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve lehˬ, awˬ yawˇ sheˍ ve a shu yoˬ. Bon kanˉ te chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ jaw ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve hawˉ hk'a paˍ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ leh nyi ma kaꞈ heh jaˇ. Nyi ma heh ve awˬ hk'oˆ, awˬ miˇ ma kaꞈ dawˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma dawˆ kaꞈ taˇ hkui tiˉ dawˆ ve yoˬ. Maˇ te naˍ maˇ shiˍ le. Awˬ miˇ ma dawˆ hk'e jaˇ. Hk'e k'o, hpu taˇ shiˉ taˇ kaꞈ maˇ taˇ mawˬ. Teˇ chi pun teˇ pun shu te ve yoˬ, yawˇ teˇ pawˆ e maˇ te. Ngaˬ hui k'o bon maˍ tehꞈ yoˬ le. Bon hkawˇ maˇ na, teˇ pawˆ e bon yehˬ maˇ la. Awˬ pa awˬ e kaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ tawˆ e te ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, hawˉ k'aꞈ miˇ ca hawˉ e ve awˬ hk'aw lo, naˍ paw aˉ chu gaˉ leh awˬ suhˍ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ sho yaꞈ la ve teˇ htaˇ, awˬ suhˍ chi maˇ chehˇ puiˉ. Awˬ suhˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ la leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ laˇ duˬ hk'e te oˇ a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ mawˬ leh shaˍ laˇ duˬ hk'e te leh hk'e te te toˇ chehˇ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ, oˇ mvuhˇ chi toˍ naˆ tsuhˇ k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ ve naˍ paw ve awˬ shaˍ chi shawˆ leh awˬ tehˆ nyi ve teˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ le oˇ teˇ htaˇ, cancer a naˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ htaˇ, awˬ to awˬ shiˍ teˇ hpaˍ tawˆ la law, hk'a biˇ tawˆ la ve. Tawˆ la leh naˍ jaˇ, haˉ shawˆ hkoˇ a, haˉ shawˆ peꞈ a. Haˉ shawˆ peꞈ laˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ suh ve yoˬ k'o shawˆ peꞈ tiˉ k'o naˉ, maˇ shawˆ peꞈ hpehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi kawˆ suh la ve. Awˬ leh meuˇ saˍ laꞈ g'awˬ htaꞈ k'oˆ piˇ le, nawˬ g'a chehˇ tuˬ ve nyiˇ shiˉ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ piˇ law. Hk'e te dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ miˇ ma teˇ haˉ htaˇ ngaˬ geh laˬ ve, saˍ laꞈ paˍ neˉ, ngaˬ hpawˇ k'oˆ leh bon a ciˉ lawꞈ ce, bon a ciˉ lawꞈ ce k'o, ngaˬ k'ai gaˇ, ngaˬ beuꞈ a ve naˉ, ngaˬ beuꞈ jaˇ ve, chi hk'e ceh ceh ngaˬ bon maˍ ve teˇ pawˆ maˇ na la. Chi hk'e ceh ceh hpu taˇ a ciˉ keu a, hpu loˍ jaˇ-oˬ ve a ciˉ keu a k'oˆ piˇ teˇ pawˆ maˇ keu laˇ. Awˬ miˇ ma k'awꞈ dawˇ hk'e jaˇ. Ngaˬ maˇ k'ai gaˇ chi hk'e, suh la paˇ neˇ htaˇ, G'uiˬsha bon a ciˉ lawꞈ k'o maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, saˍ laꞈ k'oˆ ve chi hk'e te hpehꞈ laˇ. Maˇ te. Ngaˬ maˇ te-o le, nawˬ g'a ceh k'oˆ maˍ laˇ ve. Ngaˬ k'ai te leh miˇ chaw g'aw pfuhˇ leh, ha lehˬ ha k'a k'ai piˇ yoˬ. Laˬ ve ne k'oˆ piˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o laˬ ve yoˬ-e k'oˆ piˇ, bon hk'a dehꞈ maˍ piˇ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh teˇ tcuhˉ gaˬ leh, suh ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ k'oˆ hk'e le, suh peuˬ k'o teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, saˍ laꞈ awˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ ve law. Teˇ pawˆ lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ maˍ tuˬ naˍ ngaˬ dawˇ nyi tehꞈ yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ nawˬ kuˬ hk'aw e law G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui yawˇ gawˬ e kuiˬ g'aˇ jehˇ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la leh ngaˬ k'awꞈ dawˇ nyi ve, bon yehˬ kaꞈ teˇ pawˆ e maˇ taˆ ve chaw, awˬ miˇ ma dawˆ hk'e jaˇ ve chaw, hpu taˇ maˇ keu chaw meh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ-oˬ. Ngaˬ bon maˍ piˇ tiˉ k'o, maˍ piˇ-oˬ ve yoˬ, gaˬ piˇ k'oˆ leh yaꞈ hk'aˇ gaˬ-oˬ hehˉ naˍ k'oˆ k'awꞈ dawˇ nyi. Oˇ hk'e te shoꞈ shaꞈ ve naˉ, chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ meuˍ caˆ, miˬ nawˉ shiˍ hk'a dehꞈ tiˆ, maˇ naˍ maˇ gawˬ k'o a ciˉ taˇ ca bawˬ. Chi hk'a peu-eˬ te chehˇ ve chaw lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ chehˇ haˆ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ awˬ chehˇ maˇ haˆ-oˬ law k'oˆ ve, bon a ciˉ lawꞈ k'oˆ ve, chehˇ maˇ haˆ-oˬ meh. Chi hk'a dehꞈ te chehˇ leh, hk'a dehꞈ te chehˇ leh, hpu taˇ hk'a dehꞈ keu chehˇ k'o nawˬ chehˇ haˆ jaˇ. Yaꞈ k'aw ca k'ai puiˉ leh, awˬ suhˍ taˆ leh teˇ pawˆ tiˉ paiˍ kaꞈ bon maˍ sha jaˇ-oˬ teˇ g'aˇ-oˬ. Yawˇ hpu taˇ hk'a dehꞈ keu chehˇ law le, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ dawˆ law. Saˍ laꞈ kaꞈ taˇ caˍ puiˉ jaˇ law, bon kaꞈ maˍ sha jaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ k'oˆ hpehꞈ ve teˇ pawˆ tiˉ. Awˬ miˇ ma dawˆ hk'e jaˇ ve tehꞈ gaˬ gaˬ naˍ ngaˬ kaꞈ a ciˉ g'a dawˇ nyi k'oˆ le. Chi le, chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a dehꞈ awˬ yaw sheˍ nawˬ chehˇ haˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ pawˆ awˬ yaw k'awꞈ sheˍ le. Bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a dehꞈ te, saˍ laꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ, awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a dehꞈ haꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a dehꞈ pehˬ caˍ piˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ pehˬ caˍ piˇ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ te puiˉ jaˇ k'oˆ ve, pehˇ teˇ hpoˆ mawˬ ve teˇ htaˇ yawˇ kaꞈ maˇ yuˬ haˆ, shu kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ. Yawˇ hk'e te mehˍ. Yawˇ hk'e cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o pehˇ kaꞈ maˇ caˇ, naˉ yawˇ kaꞈ maˇ caˇ, shu kaꞈ maˇ caˇ-o ve. Chi hk'e taˇ te le. Hk'a dehꞈ pehˬ caˍ piˇ, hk'a dehꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ g'euꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ le. Ha lehˬ ha k'a caˬ shiˍ hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon, awˬ g'euˆ ba kuiˬ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, gawˬ kuiˬ haw kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ shiˍ k'ai. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ve hpehꞈ piˇ, Covid hk'aw ve hpehꞈ k'ai piˇ, nawˬ sheˍ cawˇ ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ hpfuhˇ k'oꞈ e tuˬ awˬ pon mvuhˇ shawˉ tu la k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te, iˉ shiˍ hk'a dehꞈ te. Chi lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ chehˇ haˆ ve meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu miˬ awˬ k'ai ve teˇ htaˇ, chi awˬ hawˉ tehꞈ ve hk'aw shu aꞈ kehˉ hk'aˆ jaˇ ve teˇ ceuˬ g'a vuiˬ caˇ jaw ve yoˬ. G'awˇ hpaˍ meuˬ na awˬ hk'aw naˇ, g'aˆ shaˍ kaꞈ yawˇ hk'e le maˇ hk'aˆ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, ginger le, ginger, chu piˇ naˇ. Chu piˇ g'a hk'aˆ gaˇ ve k'oˆ ve teˇ tcuhˉ cawˬ, chi piˇ chi hiˉ teˇ hkawˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ g'a piˇ ve, chu piˇ awˬ ti g'a jaˇ naˇ ngaˬ hk'aˆ jaˇ. Shu miˬ awˬ k'ai k'o, hawˍ dehꞈ teˇ hpaˍ awˬ k'ai leh ca haiˉ ve teˇ htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ. Kanˉ g'a tuˬ tiˉ maˇ sha mehˍ. Kanˉ g'a tuˬ haˍ jaˇ le. Nawˬ hui Htaiˇ miˬ kanˉ g'a tuˬ haˍ jaˇ k'oˆ ma le, a suˉ g'a kanˉ. Kanˉ teˇ maˬ g'a htaˇ kaꞈ certificate teˇ hpaˍ nawˬ henˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a maˍ piˇ law k'oˆ ve, k'oˆ ve hk'a biˇ maˍ peuˬ htaˇ yawˇ henˇ g'a ve naˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ yaꞈ mvuhˇ shawˉ yaꞈ la k'o, hawˍ dehꞈ g'uˇ suhˍ law laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ. Good morning, sir. Good morning k'oˆ ve, oˇ teˇ huˉ a mawˬ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ la kaꞈ yawˇ teˇ k'awꞈ huˉ a laˇ ve yoˬ. Good morning, sir. Shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ huˉ a laˇ ve yoˬ. Yawˇ huˉ ve awˬ yanˇ chi mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ hk'a gaˬ, teˇ hk'e kaꞈ maˇ meuˬ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, Kaˇlaˇ hpu hkawˇ shiˍ jaˇ, certificate hk'a biˇ g'a ve, bawehˇ lehˬ maˬ hk'a biˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ te le k'o, good morning teˇ g'aˇ te law k'o, chi pa taw leh yawˇ aꞈ nyi k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, good morning ca peu le shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tuˬ la k'o, oˇ huˉ good morning te, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ hk'awꞈ nawˉ te teˇ nyi good morning te k'o yawˇ hpu g'a ve, chi pa taw leh good morning ca peu le. Hk'e k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ paw sha jaˇ ve chi a shuˍ le k'o, teˇ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ heˆ law. Shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve chaw lehˬ, miˬguiˬ cawˬ paˍ law mehˍ le. Miˬguiˬ cawˬ paˍ, miˬguiˬ cawˬ paˍ, iˉ shiˍ hko cawˬ paˍ leh awˉ k'aꞈ nuˇ hko hawˉ kuiˬ cawˬ paˍ. Oˇ ve lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw paw sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ bawehˆ hk'a biˇ g'a paˍ lehˬ, g'aˇ ga lehꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a tiˉ ga lehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ yoˬ. Hk'awꞈ htaˇ kaꞈ oˇ ceh tiˉ yoˬ. Huˉ a ve ceh tiˉ yoˬ. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma taˇ luˬ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le le te puiˉ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a dehꞈ tanˇ piˇ a nyi, G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a sheˆ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ meuˬ caˇ leh awˬ yawˇ hk'a dehꞈ sheˍ keu, daꞈ jaˇ ve miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sheˍ keu piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hk'a dehꞈ chehˇ haˆ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'a dehꞈ te awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ nawˬ caˬ shiˍ hk'a biˇ g'a pfuhˇ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon daꞈ piˇ.